Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Nai ye tongnai joto viewers no tini bo video kta wo joto no phai kamai ya phaiphi ou. So hing khe friends, nung keha YouTuber ong tong khe, hing khe nung keha YouTube channel kta khulo ni hing ye chung tong hing khe bo video no pai hanjora nai di. Kma mi khe ang tini nang no phrungnai, YouTube channel ni keha professional intro video snam yag naima. Hing khe joto YouTube channel no nang nuh khna keha YouTube, je main video open ong ni skang je keha introduction keha video open ongmo nang joto YouTubers rao ni nuh khna, hing khe aini pho no nang nuh khna. Hing khe abo dei khe nang pho professional khe nini channel ni je YouTube video ni, nini channel ni je intro video tongmo abo no brekhe snam nai, hing khe brekhe ma application download khe ye nung mobile bai no brekhe snam nai, ang nang no tini bo video sa ye khnari nai. Hing khe nung keha YouTube channel, nung keha YouTuber ong tong khe bo video no pai hanjora nai di. Hing khe nang YouTuber tang tong khe, hing khe bodei khe tre video sini chu khe aini channel subscribe khe tini, hing khe bell icon no pho on khe tini, kma mi khe ang video upload khe khe nang joto le skang mai sonmo panda wo. Phai ni khe friends, chung to nailai nai, brekhe chung YouTube intro video snam yag nai, mtui application download khe nai, ang nang no A to Z details sa ye khnari nai, nang video no pai hanjora nai di. Phai di khe friends, ang nang no to sa ye khnari nai, chini YouTube ni introduction video ba intro video chung hing ou abo no, abo video chung brekhe snam yag nai, mtui application download ma khe nai, ang nang no to wo full process sa ye khnari nai, nang nai ye tong di video no pai hani jora. Hing khe ang to wo nang no Play Store wo thanng ye nang no phnuh nai, mtui application download khe nai nang nai, ang sa ye khnari nai. Hing khe nang aini description box ni pho direct download khe mai ou, nang Play Store wo thanng ye mani search khe ni chu ya khe, nang aro wo description box ni link dei pho thanng ye download khe ye la di. Hing khe ang to wo nang no Play Store open khe ye apps ni mmung sa nai, mtui apps no download khe nai nang nai. Hing khe ro saka wo search box wo search khe nai, chung ro wo intro video maker hing ye. Hing khe aini ro wo already search khe pai tongmo tong ou, intro video maker hing ye nung ro search khe hing khe, nini bangma application nini buskang wo phai nai, phai hing khe nai di friends rao, bangma no chini video edit khe mani application le bangma no, arpho aro ni sing yo je free, free yo chung je maimo, nung aboro khe kunu paid pho khe ni nang ya, nung aro rang rao ri ni nang ya, rang ri ya mani no nung free yo no nini intro video snam mai nai. Abo pho professional khe chung ro wo snam mai ou. Hing khe abo application ni mmung khe nai di ro wo intro maker hing ye keha application, nang bo bini logo pho no nai laruh di. Hing khe te keha khe intro video maker, bo thai ni application, nung bo thai ni application bai nung abo nini intro video no snam mai ou. Hing khe ang taoh wo bo application kenoi no tui ye pura details sa ye khnari nai, nang video no pai hanjora nai di. Hing khe nang bo no install khe la di, install khe pai khe, nang bo no open khe di, aini ro already install. Hing khe ang taoh wo bo no open khe nai, bo no open khe ye ang nang no process sa ye khnari nai, brekhe brekhe ma khe nai. Hing khe taoh wo application open ong ye tong ou. Hing khe application ongpai hing khe ro bangma no video style design design ma tong ou, nang je hamyagmo no ro wo lamai ou. Hing khe nang ro wo promotion no la ni chu khe, new version no la ni chu khe, 2D type la ni chu khe, 3D type la ni chu khe lamai ou. Hing khe ang nang no suggest khe nai 3D no la di hing ye, ma mi khe 3D khe sale kaham khe naithao ou. Hing khe 3D yo click khe khe bodei khe 3D type video bangma phainai ro wo, je nung la ni chumo ro wo lamai ou. For example, ang nang no keha taoh wo open khe ye phnuh nai, brekhe ong ye tong. Hing khe friends, nang nai ye nuhmai khna taoh wo, bodei khe no gbangma design tong ou, nini channel ni baoh ye nung snam yag naima professional, professional khe nung ro wo snam ye lamai ou. Hing khe nung je nung hamyagmo, ro je nung choice ongmo no nung select khe ye la di, select khe pai khe chung abo video no no edit khe nai, nini channel ni logo rao, nini channel ni mmung rao chung aro wo soi nai. Hing khe taoh wo ang nang no tre keha open khe phnuh nai, bo nai di. Hing khe nai di friends, bodei khe no gbangma naithao naithao khe ro design khe yagmo tong ou, hing khe je nang choice ongmo no select khe di. Hing khe ang nang no taoh keha example phnuh ye, nang no keha demo phnuh nai ang ro wo. Hing khe bodei khe nang je nang naithaomo no select khe paimo ni yakgu wo nang bo download wo click khe di. Download wo click khe pai khe nang thing yo keha use hing ye phainai option. Download wo click khe pai khe abo download ong nai, download ong thanng pai hing khe use hing ye phainai, hing khe nang aro use wo click khe di. Use wo click khe hing khe nini bodei khe interface open ong ye thanng phai nai. Hing khe chung taoh oro makma edit khe nai, hing khe chini channel ni logo, poila khe chini channel ni logo chung ro wo ri ni nang nai. Abo ni baoh ye khe ro wo click khe di, bo logo ni ro wo click khe hing khe nini ro wo plus icon wo click ma khe nai. First plus icon wo click khe pai khe nini gallery open ong ye thanng phai nai ro wo. Gallery open ong khe nung je nini channel ni logo ri tongmo, nini channel ni je profile picture nung ri tongmo, aboro nung ro wo select khe di. Select khe ye nung ro wo upload khe di. Hing khe ang taoh wo nang no example ni baoh ye je keha photo upload khe ye sa ye khnari nai. Hing khe ang nang no taoh wo example phnuhmo bai ye aini photo no no select khe ye phnuh nai ha. Hing khe nai di friends, taoh wo ro wo chung brekhe edit khe nai ang nang no phnuh nai. Hing khe poila khe nini size no skang nung ro wo select khe la di. Nung original slái ya hing khe bo no no same no ting di. Bo nung 3.2, sorry, 3:2 no la nai hing khe nung abo size no la nai hing khe ro select khe di. 16:9 no la nai hing khe nung abo no select khe di. Nini je nung bo select khemo ro nini size wo steh ye thanng nai. Hing khe tre nung ro wo zoom rao khe mai ou. Hing khe nung bo no nini je gothemo dei khe khe ye la di. Abo pai khe jang sahka bai right corner wo tick mark wo click khe ri di. Click khe hing khe automatic no nini ro wo logo phai ye thanngpai nai. Abo pai khe taoh khe nini channel ni name. Channel ni name, chini channel ni logo ni tola wo chung mmung ri yag naima taoh khe ro text wo. Nung ro text wo click khe di. Text ni ro wo pen icon wo click khe khe, bodei khe nini gbangma, sorry, bodei khe gbangma nini ro wo style, nini bo sentence, words ni style nung ro wo select khe mai ou. Hing khe nung je hamyagmo no nung select khe di. Hing khe ang taoh for example bo no select khe nai. Select khe ye nang no bo no edit khe ye phnuh nai. Hing khe chini channel ni mmung ri di ro wo, nung brekhe ri nai ri mai ou. Hing khe nung bo style select khe pai khe sahka wo done no click khe di. Ro done no click khe paimo ni yakgu wo nung ro tola wo nai di, text ya nung ro tre text soi ni chu khe soi mai ou. Hing khe taoh khe chung channel name le bro wo ri nai hing khe ro wo no click khe nai. Nung bo text is here hing soi tei wo click khe di. Click khe ye nung ro wo nini channel ni mmung ri di, ba nung nini mmung ri mchu khe nung nini mmung pho ri mai ou, je pho ri mai ou. Ang taoh wo nung no keha example ni baoh ye phnuh nai. For example, bo aini channel ni name ong ha na. Bo channel ni name ong ye bodei khe nung soipai khe ro apply wo click khe ri di. Apply wo click khe ri khe nini automatic no nai di ro wo apply wo click khe ri khe bo apply ong thanai, phai ye thanai ro wo no automatic no. Hing khe nai di video open ong nai taoh wo, video on ong tong ou. Hing khe friends, nang nai nuhmai khna ro tola wo nini logo pho phai ha, nini channel ni mmung pho phaiphi ya. Hing khe nung abo channel ni tola wo tre keha ri ni mchu khe, nung tre text soi ni mchu khe ro text here uchih click khe bai di. Ro text here click khe ye nung ro wo uchih soi mai ou bini tola wo, channel ni tola wo nung tma ri nai. Abo khe ang ro example ni baoh ye ri nai, welcome to my YouTube channel. Nung je nung soi mchumo soi di, abo pai khe nung apply wo click khe ri di. Apply wo click khe ri khe automatic no bung apply ong ye thanng nai, khe ta video pho no on ong nai. Hing khe friends, nang nai nuhmai khna chini channel ni logo, hing khe chini channel ni name, hing khe chini channel ni tola wo nung je soi ni mchumo nung ro wo soi mai ou. Tre keha khe chung bo joto edit khe thaoh khe, hing khe nung music pho no change khe ni khe khe mai ou, ro nai di music, add music, add music nung abo background music change khe ni khe khe mai ou, are khe ba same no pho ting mai ou. Hing khe nung nini memory ni, memory card ni same select khe tingmo tong khe, abo no pho nung ro wo select khe add khe mai ou. Abo pai khe chung taoh wo bo no save khe nai, video edit khe thaoh khe, chung taoh wo bekhe save khe nai hing khe, jang tola bai yakgra corner bai nai di export hing ye, chung ro export wo click khe nai, export wo click khe pai khe nung HD yo de la nai, full HD de la nai, normal de la nai, hing khe automatic no HD select tong ou, hing khe ro no click khe nai, hing khe export wo click khe ri di, nini video automatic no save ong ye thanng nai nini memory yo. Hing khe paiha taoh wo chini bo nung save khe ni mchu khe ro save khe ye la mai ou. Hing khe bo application bai le bo asuh no, nung bo application no bodei khe nini 2D, 3D, hing khe nung animation joto no nung no naithao khe nini intro video no snam mai ou. Hing khe chung taoh wo tre keha application no nailai nai. Abo bai le chung brekhe khe mai ang nang no just demo phnuh nai. Nang video lau yag pho no tong khna, arpho sa jrom soilai ye nailai di. Ma hing khe nung nai khe se rung nai. Hing khe nung nai ya hang khe nung skip khe hing khe nung step by step rung ya ong nai. Hing khe ang taoh wo tre keha application no phnuh nai. Hing khe friends song, tre keha application bo Intro Maker. Intro Maker bo bai pho nung tre kaham khe snam mai ou bo bai khe, hing khe ro khe sa rang pho ma ri nai, hing khe free pho no tong ou. Ang nang no rang bai sa ya, nang rang ri ye tre kaham khe la ni chu khe rang ri ye la mai ou. Arpho ang nang no free no se sa nai. Hing khe open no click khe di, bo application no open no click khe hing khe nini application open ong nai. Hing khe friends, nang application open ongmo nuh khna. Hing khe bodei khe nini intro, outro joto snam mai ou, ro pho 3D tong ou, cool tong ou, mane gbangma no tong ou ro wo. Hing khe je ro wo, sorry, hing khe je ro wo VIP, VIP hing soi tongmo, abo khe rang nangma. Nung bo no rang bai ri ye pai ye la nai hing khe la mai ou. Hing khe ang taoh wo nang no free ma no se sa nai. Free ma hing khe nai di, VIP hing soimo kroi, free ong khe nai di ro VIP kroi, ro pho VIP kroi. Khe bodei khe nung ro design nai la di, je nung naithaohmo ro pho, hing khe nung abo naithaohmo no nung edit khe di. For example, ang nang no bo no phnuh nai. Hing khe nai di friends, nung bodei khe nung naithaoh ha hing khe ro wo select khe di, bo no click khe ye download khe la di skang. Bo download khe pai hing khe nung bo no edit khe nai. Hing khe nai di, taoh wo 100% chini bo download ong ha. Hing khe taoh khe chung bo no brekhe edit khe nai, chung poila wo bo no on skang khe nai nai. Bo no on khe khe nai di. Music pho no kroi taoh wo, music nung yago add khe la mai ou. So hing khe friends song, nang nai nuhmai khna aini video wo ang brekhe brekhe khe nang bo process no kaham khe tre nang sasaoh try khe di, abo khe nang tre kaham khe rung nai. Hing khe tini jora le asuh no, nang je problem tongmo aini comment box wo comment khe di, je YouTuber kta ong ye tongnai rao ba YouTube kta open khe nchu tongnai rao, nang bo video no nai tong hing khe channel wo kta ong tong hing khe channel wo subscribe khe tini, bo ni khe YouTube ni tips and tricks video mai sormo panda wo. Hing khe tini jora le asuh no, chung next video malai phi nai, je nang problem tongmo aini comment box wo comment khe di, hing khe nang bo video brekhe ong yag ha abo pho ano sa di. So tini jora le asuh no, joto no khakchang ha. So I hope friends, nang joto no bchimai khna hingma chung bo video no naimo ni deing yo, je YouTuber kta ong tongnai rao le, je YouTube khulo ni hing ye chung ye tongnai rao le, nang bo video no nai ye, stole simai khna, nang brekhe YouTube channel ni intro video snam nai, je ang samo dei khe nang process follow khe di, hing khe YouTube wo tre bo dei khe gbangma no video pho mai nai, arpho chung khe, ang khe aini je chini main language bai samo ba nang taohsa kaham khe no bchi khna hing ye ang ma chung ou. So hing khe nang bo dei khe YouTube related je kunu problem, YouTube ni je problem tongmo, je rung ya ong tongmo, nang comment box wo comment khe di, ang try khe nai, nang ni bo ya bo solution ri man bo ye. Hing khe tini jora le asuh no, chung next video.